Wow, see oli ju väga ilus. Oli hea. Kuule, kas sa teadsid, et see lugu kõlas avalikkuse ees praegu esmakordselt? See on väga eriline asi. Jah, aga täna on ka ju väga eriline õhtu. On aasta 2013 ning oleme Haapsalu Kultuurikeskuse teatrisaalis. Ja kohe on algamas 15. silmapaistev noor eestlane tunnustustseremoonia. Kuule, aga vist hakkaski juba. Me peaks ennast vist tutvustama. Aga palun. Aitäh. Kas mina võin publikule tervitussõnad öelda? No aga lase käia. Lugupeetud daamid ja härrad, tere tulemast silmapaistev noor eestlane 2013 kontsertseremooniale. Rahvusvaheliselt tuntud kui Toip, ehk The Outstanding Young Person. Teie ees on Robert Johannes Schwarz. Ning Adele Tähemaa. Meil on väga hea meel teid kõiki siin täna tervitada. Tänane õhtu on väga eriline. Esiteks. Eestis antakse nimetatud auhinda välja juba 15. aastat. Teiseks. Sellel aastal saame teile uhkusega esitleda rekordarv nominente. 13. silmapaistva noore eestlase seast kuulutame välja lauraadid, kelle on välja selgitanud vägagi austatud žürii. Ja et lisada õhtule meeleolu, oleme lavale palunud andekaid muusikuid ning artiste. Adele, kes selle auhinna võivad üldse saada? Selle auhinna võivad saada noored vanuses 18-40 eluaastat, kes on oma tegevusvaldkonnas saavutanud midagi erilist või siis olnud eeskujuks teistele noortele, näiteks nagu sulle. Ja antud auhind antakse välja 10 eri kategoorias. Äri, poliitika, akadeemiline tegevus, eetika, kultuur, isiklik täiustumine, sotsiaalne ja ühiskondlik tegevus, tehnoloogia, meditsiin. Aga alustame nüüd meie õhtu piduliku osaga. Palume lavale Eesti ettevõtlike noorte koja president Kaspar Loog. Palun! Õhtust. Hardi Volmer on kirjutanud sellised laulusõnad. Ma ei ihka olla esimene mees, olla kulmust saati supi sees. Eestlase hing on alalhoidlik, aga silmapaistev noor eestlane ei mahu nendesse raamidesse. Nemad keedavad ise maitsvat suppi. Olles žüriis pidi valima 13 inimese vahel. Neil igal ühel on oma lugu. Žüriil oli väga raske valik. Kuidas võrrelda võrreldamatut? Aga see valik on tehtud. Need üllatused ootavad. Ja ma siiralt loodan, et need inimesed innustavad meid kõiki olema iseenda oma supi kokad. Aitäh Kasparile, aitäh! Ja esimese muusikalise vahepalana palumegi lavale Tallinna Rahumäe põhikooli loovusringi lapsed. Palun!
Suur tänu Rahumäe loovusringi lastele. Adele, mis sa arvad, äkki on nende seas mõni tulevane silmapaistev noor? Täiesti kindlasti võib olla. Kes on need inimesed, kes on varem sellise auhinna saanud? No näiteks kõige esimesteks laureaatideks 15 aastat tagasi olid Anu Tali, Jaan Kirsipuu ja Linnar Viik. Ja hilisemate laureaatide hulka kuuluvad näiteks Kristiina Šmigun-Vähi, Elmo Nüganen, Anneli Peebo, Kaia Kanepi, Paavo Nõgene. Igal aastal hindab kandidaate žürii, mille koosseis on muutuv. Ja sel aastal hindas nominente 9 liikmeline žürii. Ja siin kohal tahaksemegi tutvustada ja tänada kõiki žürii liikmeid. Oma kohalolekuga on meid austanud Tartu Ülikooli kliinikumi juhatuse liige Mart Einasto. Eesti Televisiooni peatoimetaja Heidi Pruuli. JCI president Kaspar Loog. Ja loomulikult suur tänu ka neile, kes ei saanud siin täna kahjuks osaleda. Evelin Ilves. Muusikapedagoog ja õppejõud Monika Pullerits. Riigikogu liige Tõnis Kõiv. Klaveriõpetaja ning laululooja Riine Pajusaar. Saka mõisa taastaja ja ettevõtja Tõnis Kaasik. Kommunikatsioonikonsultant Raul Rebane. Ja veel kord suur aitäh teile kõigile. Nüüd aga asume nominentide tutvustamise juurde ja neid on kokku 13. Meie esimene nominent on Andrus Kõresaar, kategooria kultuur, äri ja isiklik täiustumine. Andrus Kõresaart võib julgusega nimetada hetkel kõige olulisemaks linnakujundajaks Eestis. Tema projektide järgi on rajatud mitmeid väljapaistvaid multifunktsionaalseid ehitisi, mitte ainult Eestis, vaid üle kogu maailma. Mõne tema töö näitena võib tuua Viru väljakul asuva Metroplaasa, Tallinna teletorni ja lennusadama. Garri Ginter, kategooria äri. Garri Ginter on tunnustatud kohtuadvokaat Euroopa Liidu õiguse küsimustes. Tema meeskond advokaadibüroos Sorainen tegeleb keeruliste kohtuasjadega nii Eestis kui ka rahvusvahelisel tasandil. Suure osa oma ajast pühendab Garri järelkasvu koolitamisele, tehes seda kas Tartu Ülikoolis või harjutuskohtuvõistlustel. Dan Bogdanov, kategooria teadus ja tehnoloogia. Dan Bogdanov kirjutas oma esimese arvutiprogrammi 11-aastaselt ja 12-aastaselt valmis tema esimene arvutimäng. Hetkel töötab Dan tehnoloogiaettevõttes Kybernetika AS, mille saavutuste nimekirja kuuluvad näiteks e-valimised, XT ja e-politsei. Tema välja töötatud programm ShareMind on pälvinud tähelepanu ka maailmas. Ja tänaseks on ta murdnud tee maailma tippkaitsetööstusesse. Helen Lepalaan, kategooria kultuur ja isiklik täiustumine. Helen Lepalaan on suurepärane ooperilaulja ja laulupedagoog. Ta on teinud säravaid rolle erinevates ooperites Euroopas.
teinud koostööd mainekate dirigentide käe all ja samuti tutvustanud Eesti muusikat oma soolokontsertitel. Noore õppejõuna juhendab ta lauljaid Eesti Muusikaakadeemia laulu osakonnas. Nüüd aga palume lavale klarneti virtuoos Marten Altrov. Palun, Marten. Martinile. Aitäh! Aga jätkame nüüd meie nominentide tutvustamisega. Eppe Troone, kategooria kultuur. Eppe Troone on Viljandist pärit särav Eesti ajakirjanik, kirjanik, kirjastaja ja blogija, kes julgeb unistada ja neid unistusi ka teostada. Ta on oma karjääri jooksul töötanud teles ja raadios ning mitmetes ajakirjades. Nüüdseks on Eppu asutatud Petrone print tuntud eelkõige populaarsete reisiraamatute sarjaga Minu ja arvukate laste ja keskkonnateemaliste raamatute kirjastajana. Kerli Kõiv, kultuurikategooriast. Kerli Kõiv on Elvast pärit noor muusik, kes oma töökuse ja sihikindlusega on eeskujuks kõigile, kes unistavad tippu jõudmisest. Kerli näitel võib järeldada, et mitte alati ei pea tulemusteni jõudmiseks olema eelduseks tutvused, raha või mõjuvõim. Kerli ise loeb oma karjääri kõige olulisemaks osaks kuu laste kogukonna loomist, mis usub eneseväärikusse, armastusse ja ühtsusesse. Kris Soonik, kategooria äri. Kris Soonik on edukas pesudisainer ja ärinaine, kes mõne lühikese aastaga on suutnud oma nime tuntuks teha karmis ja kriitilises moemaailmas. Tema kollektsiooni müüakse 15 eri riigibutiigis. Kris Soonik Lingerie pesu brand valiti selle aasta Suurbritannia Cool Brandsi nimekirja, mis tunnustab kõige lahedamaid ja omanäolisemaid brände turul. Kristjan Randalu, isiklik täiustumine. Pianist Kristjan Randalu on rahvusvaheliselt vaieldamatult kõige kaugemale jõudnud Eesti jazzmuusik. Ta on esinenud paljudel mainekatel lavadel ja festivalidel üle kogu maailma. Randalu koostööpartnerite hulka kuuluvad jazzi maailmas suunanäitajatena tuntud tipptegijad. Ta on võitnud lugematult jazzi auhindu ja tema muusikat kuuleb ligi 30 helikandjalt. Kristo Käärman, kategooria äri. Kristo Käärman on tunnetanud maailma rahanduse toimimist seest poolt. Koos Taavet Hinrikusega leidsid nad lahenduse, kuidas alternatiiviks pankadele teha rahvusvahelisi rahaülekandeid. Antud tegevus viis teenuse TransferWise loomiseni.
See startup on kogunud kuulsust nii Eestis kui ka välismaal. Kristo on ka noore õpetlase stipendiumi üks eestvedajatest, mille eesmärgiks on toetada andekate Eesti noorte õppinguid tunnustatud välisülikoolides. Ja nüüd muusikaliseks vahepealaks palume lavale pärimusmuusik Maarja Nuut. Palun! Thank you.
Suur tänu Maarjale! Aga jätkame nüüd meie kõige viimaste nominentidega. Martin Koppel, kategooria äri. Martin Koppel on rahvusvaheliselt väga kiiresti areneva mobiilimaksete ettevõtte Fortumo kaasasutaja. Fortumo klientideks on paljud maailma juhtivad mängutootjad, sotsiaalvõrgustike haldajad ja telefonitootjad, nagu Rovio, Facebook ja Electronic Arts. Martin esineb tihti erinevatel erialaüritustel nii Euroopas kui mujal. Aga käib ka Tartu Ülikooli majandusteaduskonnas oma kogemusi ja teadmisi jagamas. Nikolai Novosjolov, isiklik täiustumine. Nikolai Novosjolov on Eesti vehkleja ja kahekordne maailmameister epeevehklemises. Nikolaid iseloomustatakse kui andekat ja tohutu töötahtega sportlast. Oma loomult on ta tagasihoidlik ja eelistab sõnadele tegusid. Lisaks oma sportlaskarjäärile jagab Nikolai teadmisi ja kogemusi noortega, tehes treeneritööd ja tutvustades lastele vehklemissporti. Taavet Hinrikus, kategooria äri. Taavet Hinrikus on karjääri jooksul panustanud mitmete erinevate infotehnoloogia ettevõtete arendamisesse. Ta töötas Skype'is strateegiadirektorina ja koos Kristo Kärmoniga lõi startupi TransferWise. See valiti kevadel parimaks e-teenust pakkuvaks ettevõtteks Eestis ning sai parima startupi tiitli Euroopas. Koos Kristoga on ta ka noore õpetlase stipendiumi eestvedaja. Ja lõpetuseks Tanel Toom, kategooria kultuur. Tanel Toom on noor Eesti filmi suurlootus. Peale filmiresii eriala lõpetamist Tallinna ülikoolis suundus ta ennast täiendama Inglismaale. Tema filme on näidatud arvukatel filmifestivalidel. Hetkel arendab Tanel täispikki filmiprojekte Eestis ja Inglismaal. Samuti õpetab ta külalisõppejõuna Balti filmi- ja meediakoolis filmiresiid. Need olid meie nominendid. Hetkel aga koguneb meie selja taha spetsiaalselt tänase tseremoonia jaoks loodud toipkoor koos kitarist Jüri Vainoga. Palun! Ja olen kiin, vanas laksa.
tänu koorile! Aitäh! Aga olemegi jõudmas meie õhtu kauaoodatud osa juurde. Kohe kuulutame välja silmapaistva noore eestlase 2013 võitjad. Adele, minul oleks küll raske sellest nimekirjast kedagi kohe eriliselt välja tuua. Jah, ma tean, see ei olnud kerge ka žüriile. Ja sellepärast olidki žüriile hinnangute andmiseks antud ette 3 küsimust. Ja laureaadid selgusid suurima punktisumma tulemusel. Esimene küsimus lähtus JCI Credost. Inimkonna teenimine on elu parim töö. Selle küsimuse alusel said kõige kõrgemad tulemused järgmised nominendid. Dan Bogdanum, Kristo Käärman, Andrus Kõresaar, Taavet Hinrikus, Karri Ginter, Kristjan Randalu, Eppe Troone ja Helen Lepalaan. Teiseks võeti aluseks ühiskondlik kasu. Ja selles osas sai tulemus järgmine. Dan Bogdanov, Andrus Kõresaar, Kristo Käärman, Taavet Hinrikus, Karri Ginter, Eppe Troone, Kristjan Randalu ja Tanel Toom. Kolmandaks võeti aluseks noortele eeskujuks olemine. Siin jagunesid kõige kõrgemad punktid. Kerli Kõiv, Dan Bogdanov, Epp Petrone, Kris Soonik, Tanel Toom, Nikolai Novosjolov, Karri Ginter ja Kristo Käärman. Aitäh! Kokkuvõttev tulemus oli sel aastal erakordne, sest mitmed nominendid said täpselt sama arvu punkte. Ja nii oli ka esikolmikus. Seetõttu kuulutame sel aastal välja mitte 3 laureaati, nagu tavaks on, vaid lausa 4. Auhindade üleandmiseks palume lavale 2013 TOIP direktori Anu Tähemaa ja JCI Estonia presidendi Kaspar Loogi. Palun! Aitäh, Kaspar! Tere õhtust kõikidele silmapaistvatele siin saalis kui ka lava peal. Mul on äärmiselt hea meelde, et siin kõiki näha. Ja me saame minna oma õhtuga edasi. Meil on tulemas klipid ja klippide tegemisel me rääkisime rahumelastega ja laureaatidega unistamisest ja suurelt unistamisest nii tagasiulatuvalt kui ettevaadates. Ja saategi nüüd näha, kuidas reaalsusest need klipid kokku läksid. Klipide autor on Matti Adoma. Palun! Arvutada. Aparaateid. Elektroonikaga tegeleda. Mul oli väikse lapsena üks suur unistus, mida tahtsin saada talupidajaks. Mingi tellimistöö, kus ta läbi arvutite teeb. Nii et selgus, et mul tegelikult on arvutitega päris hea läbisaamine ja osa ülikooli haridusest saigi arvutitega väga lähedalt seotuks. Droonid võiksid tagasi tulla. Need on palju odavamad kui euro. Ja ilusamad. Oli väga frustreeriv, et sellist paremat lahendust ei ole. Et ainuke võimalus ongi pankadele sellest väga palju maksta, et ma saaksin raha ühest kohast teise ülekanda. See pangamoodi, et 2 meest leidsid välja sellise, kus saab raha võtta ka ilma pangata kuskilt mujalt. Nagu lootusrikkal talupojal kombeks, mõtlesime välja, et seda tegelikult ei saaks teha palju lihtsamini. Kui võin panna 2 äärmusesse, et kas sa oled insener või kunstnik, et siis ma pigem olen insener. Palume lavale. Silmapaistev nooreestlane 2013 laureaat Kristo Käärman!
nüüd, Lille? Kingitus. Aitäh kõikidele silmapaistvatele eestlastele, noortele siin saalis. Ja see, need 13 inimest, kes siin täna said jälle välja valitud ja kellega ma koos on teie siin täna laval olla, et see on minu üks suur tunnustus siin olla. Ja mul on hea meel, et 15 aasta jooksul on meil jätkuvalt neid inimesi, keda me saame silmapaistvateks teistlasteks lugeda. Ja mida rohkem meil on mitte ainult Eesti parimaid, vaid maailma parimaid, seda ägedama riigi me ehitame. Aitäh! Aitäh, Kristo! Aitäh, Kristole! Meie järgmine tutvustav klipp tutvustab loojat, kelle aastate pikkune ja järjepidav tööde tunnustuste nimekiri kinnitab tema olulisust. Palun! Aitäh! Teel esimese klassi umbes. Laasta ja lõpp siis ma tahtsin saada bussijuhiks. Seda kahjuks ei juhtunud. Äkki ta võis olla ka illustreerija? Insener. Ja joonistada ma armastasin kohutavalt, nii et kõik koolitunnid möödusid ikkagi joonistusvihiku kaalul. Mulle meeldiks, et oleks seene, kui on niisugune hõljuk. Ja kogu elu on üks loomine. Mõnikord algab see otsivatest skitsidest. Loomine teinekord mõne objekti puhul kestab meil aasta. Iga lambi küljes on üks kaamera ja kui keegi kokku põrkab, siis politsei näeb ja kihutab enda majaga kohe sünnuspaigale. Ma mõtleksin siukese uue materjali nagu kivi siit. Kerge kui siit, aga kõva kui kivi. Ma arvan, et sellel on tulevikku, jah. Kõik insenerid ja arhitektid peaksid need kõik kujundama. Töö leiab oma võimaluse tulla nii uksest kui akkumast. Kannustatust midagi veel teha jätkub kõvasti. Ja seda tunnet, et parim on möödas seda küll jääle. Ma arvan, et ta onnistab sellest, et inimestele meeldivad tema kujundatud majad. Minu töö on selline hundkriimsilma töö, et ma joonistan, arvutan ja siis organiseerin. Palume lavale silmapaistev noor eestlane 2013 laureaat Andrus Kõresaar. Palju õnne! Suur tänu kõigile, et te olete täna tulnud ja suur tänu selle auhinna eest. See on tõesti suur rõõm sellist auhinda vastu võtta. Ma panin tähele, et tänavased laureaadid erinevalt võib-olla aastatest, mis olid 10-15 aastat tagasi, paistavad silma selle poolest, et enamus neist on ikkagi Eesti kultuuri eksportijad. Ehk igaüks neist on midagi teinud kodumaal ja on jõudnud juba otsadega kusagile mujale, nii et mul on väga hea meel, et tänavused laureaadid on just kui seene niidistiku edasikandjad. Nagu ma selles klipis ütlesin seal, et ma lapsena tahtsin saada bussijuhiks ja seda kahjuks juhtunud, nii see tõesti on läinud. Ja arhitektuur on selline valdkond, milles tulemust peab ootama väga kaua. Nii et väga raske on arhitektuuri valdkonnas jääda nooreks, sest tavaliselt tõesti ühe maja algusest,
kui seda joonistama hakatakse, kuni see valmis saab, kulub 5 või 7 aastat. Nii et paljud sõbrad selle aja kõrval jõuavad käia ülikoolis ja saada doktoriks. Aga just, aeg läheb. Suur tänu! Aitäh Andrusele! Meie järgmise laureaadi kohta ütles üks žüriiliige väga vahva ja tabama lause. Eesti teaduse edulugu rahvusvahelises küberinnovatsioonis. Palun! Üsna inimese moodi. Ma arvan, et talle meeldib õues olla. Ma olen väga sotsiaalne inimene selles suhtes. Ma nagu otsin seda sotsiaalset suhtlust ära. Äkki ta tahab teha ise arvuteid ja telekaid ja selliseid elektroonilise asju leiutada? Ma arvan, et lapsepõlves ma unistasin sellest, et oleks tore ja hea ja elu oleks ilus ja kõik oleks õnnelikud. Teistsugune natuke, kui tavalised inimesed. Kõige olulisem on nagu see, et teha asju, millest on kellelegi kasu. Selline arvutimäng, mis arendab lapsi ja õpetab natuke numbreid ja arvutama või midagi sellist. Selline asja on võimalik. Ma natuke julgusest ütlesin, et on ikka võimalik. Teeme ära. Sellel mängul ei oleks pea tegelast. Töö on rohkem seotud infoturbe, andmeturbe, igasuguse digitaalsed andmetöötluse turvaliseks tegemised. Palume lavale silmapaistev noor eestlane 2013 Laura Dan Bogdanov! Väga suur au siin täna seda tunnustust vastu võtta. Ma soovin tänada Eesti ettevõtlike noorte koda, soovin tänada žüriid ja soovin tänada seda tundmatuks jääda soovivad head inimest, kes mu kandidatuuri üles jäädis. Silmapaista on palju kergem, kui sa seisad kellegi õlgadel. Mul on olnud õnne, mul on tublid ja targad kolleegid, mul on toetav perekond, kes aitavad mul mu eesmärke saavutada, ja visioon ellu viia, nii et elu Eestis võiks olla turvalisem ja toredam. Suur tänu kõigile! Aitäh Tannile ja meie neljas laureaat. Tema mõtted on saanud üsna kiiresti suurteks tegudeks ja tema sõnul on selles algus. Palun! Mängis malet, sõitis paadiga. Juba väiksena meeldis teada, kui asjad töötavad, võtta telekas või videomakk lahti. Tihti peame kokku selle panna ei osanud. Ema plaaten ja kõvakeda. Mulle meeldib uusi asju ehitada. Ja mis mulle meeldib on see, kui need asju ka inimesed kasutavad. Mängiksin arvuti ka. Oleksin sõpradega Skype'i. Üks tore asi, mida me teeme koos paari sõbraga, on anname välja ühte stipendiumi nimega Noore õpetluse stipendium. Aitame Eesti tublidel noortel minna maailma parimatesse koolidesse õppima.
Mina läheksin Kambodžasse. Mina läheksin kas Ameerikasse või Soome. Kogu ettevõtte ja teenuse ehitamine on väga, väga loovtöö. See, et välja mõelda, mis moodi teha ühte lihtsalt operatsiooni uuesti ja varemini. Ilma pangale maksmata saad raha kanda üle teise riiki. Ma olen TransferWise'i asutaja. Kahjuks ei saanud Taavet meiega siin täna Haapsalus ühineda, sest et on Londonis. Seega palume ekraanile Taavet Hinrikus. Tere! Tere, Taavet! Tere, Haapsalu! Vau! Wow, tore on siin kuulda. Tükk aega proovisime ja ei saanud kuidagi kätte. Näinud, et õnnestus! Väga tore on koos teiega olla ja vabandused, et perekondlikel põhjustel ei õnnestu ise seal koha peal olla. Ei ole miski. Aga... Et siin nii Dan kui Kristo kui Andrus said võimaluse öelda sõna verituseks. Palun, kas sa tahaksid ka ehk ühineda? Aga kindlasti. Kõigepealt tänud auväärsele žüriile ja ühtlasi kohe ka tänud oma ema lisale. Suur au on näha ennast reas kõrvuti eelnevate laureaatidega. Ja nende saavutused innustavad ka mind edasiseks. Teiselt poolt on suur rõõm võita auhind, kus rõhk on sõnal noor. Hirmu koot on hetke, kui võidan keske auhinna nimega parim enne on möödas. Noortel eestlastel on suur roll selles, et edendada Eesti elu ja imidžid väljaspool Eestit. Olles ise enamik aega väljaspool Eestit, tunnen ma ennast tükkmaad rohkem eestlasena, kui tegin seda olles Eestis. Ja kui räägin sõpradega, kes elavad Singapuris või Austraalias või Ameerikas, kõlab sama asi läbi. Patriootlikus kasvab, kui oleme kodumaast eemal. Ma arvan, et viimane aeg moderniseerida meie vana loosung. Olgem eestlased, aga saagem eurooplasteks. Pakun välja, et uueks loosungik võiks olla olgem maailmakodanikud ja jäägem eestlasteks. Eesti on võidelnud ja võitnud endale koha maailmas. Oluline on sel suunal jätkata. Aitäh veel kord, ilusat õhtu jätku! Aitäh sulle ka Taavet. Taavet, sulle on siin kingitus ja me anname selle kingituse Kristole. Ma loodan, et see on hästi. Nii et seal on üks veel jäänud. Aitäh. Aitäh teile, Anu Kaspar. Aitäh. Lauraatide kaunid kingitused. Üle tavapäraste piiride tiksuvad kellad. Kujundas klaasikunstnik Anna-Maria Vaino. Kell sümboliseerib aega. Ja need mehed on suutnud endal antud aega eriliselt hästi ära kasutada. Kellal olev rahvariide motiiv meenutab meile, et iga suurepärane noor eestlane on osake meie ühisest kangast, mille nimi on Eesti. Meie soovime kõikidele laureaatidele omalt poolt kõrget, hoogsat lendu ja kõrget lendu. Mulle tundub, et ainult mitte laureaadid ei hakka siin lendama, vaid varsti hakkab siin keegi päriselt lendama. Sa mõtled seda masti siin või? Just nii. Ära muretse, tegu on professionaalidega. Kohe astuvad lavale Hiina masti artistid, tsirkuse stuudiost Foli ja nad teavad, mis nad teevad. Ma ei tea, tundub ikka kuidagi ohtlik. Kas sulle ei meeldigi siis ohtlik eluviis? Meeldib, aga pigem tantsida. Sa tantsid? Kas sa oskad üldse tantsida? Eks me näe? Oot, meil ei ole aega praegu. Kus on muusikatki ju? Annab korralda. No. Ma ei oska tantsida. Oskad küll, kui mina õpetan. Vabandust. Nüüd aga esinevad teile Hiina masti artistid
Priit Peetris ja Kaupo Pilder, palun! Kaupole. Meie tseremoonia ongi lõpusirgele jõudmas ja kohe astuvad veel kord avale kõik meie tänase õhtu muusikud ja artistid. On olnud suurepärane õhtu, suurepärases seltskonnas. Ja palju õnne veel kord meie kõikidele laureaatidele ja aitäh maailma parimale publikule! Meie Adele ja kogu Toib 2013. aasta tiimiga soovime teile ilusat õhtu jätku ja kohtumiseni järgmisel aastal. Seven.
kõigus.